Makanya semua sholat lima kali sehari semalam paling berat adalah subuh dan dialah yang paling banyak pahalanya. Makanya de' gaga ega appalanna subuh itu. Itu. Sempajang sunnahna bawa subuh itu sudah luar biasa. Begitu tiba di masjid, sholat tahiyatul masjid atau sholat sunat dua rakaat sebelum duduk. Sudah azan, ada sholat qabliyah. Sholat qabliyah ini namanya sholat sunnah fajar. Aga naseng Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Begitu beratnya subuh, Bapak sekalian, tapi pahalanya luar biasa. Apa saja pahalanya menjanjikan, dipastikan pasti tantangannya berat. Sini teman-teman lebih kengke. Jadi mungkin ada yang berpikir, "Bagaimana dengan pahala saya?" Allah itu tidak buta. Allah itu tidak mengantuk, tidak mungkin idi merengi tau nasabari lola degaga apalata, tidak mungkin. Bahkan saya, keyakinanku saya itu, insya Allah idi merengi tau nalo berumrah, saya yakin Anda lebih banyak pahalanya daripada yang orang yang berangkat pergi umrah. Ego wita we ulang-ulang. Purna pasangki jokka si, apa madde tu hitto galuna. Magi temmulli sappi semmuru terri-terri melo di gadina. Enre, enre ko sapu, enre ko. Tenessamu. Apa salahnya? Dan itu luar biasa, Pak. Gitu. Jadi, iya ko idi engka dalle'ta pale umpamanya poni ekka dua ketellu, resiko. Ya. Nah, selanjutnya sini teman-teman lebih kengki hadire. Jadi, ke Madinah itu sekali sholat 10.000 perbandingannya. Di Mekah sekali sholat 100.000. Maderri mingka jamaah haji macigau lisu pole Mekah, dena sempajang. Mali massempajang Pung Haji, nasa, "Ih, bocco ni." Wih. Agi yaseng, si penno ni, Andi, penno ni. Iko naseng kasi aga pa mekko sebbu-sebbu pa koe, nappa pada pande ciceng maiya. Wah, da kutanai mi ti, napodang, dia podang makkeda, "Ciceng tomu tu de massempajang, 100 to sebbu dosamu." Karena tasselang. Ini tidak boleh. Salat itu tetap menjadi kewajiban. Mo sessuki lo haji, kewajiban salat tetap berjalan. Tidak boleh ditinggalkan. Iya. Nah, ini saya ingatkan ki, loki memberi jamaah. Tidak ada larangan. Yang kedua, orang ke Madinah itu untuk apa? Untuk mendapat apa? Untuk ziarah kubur. Ziarah kubur. Apa hukumnya dalam Islam ziarah kubur? Sunnah. Ada dalilnya. "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Maka Nabitta, "Pura kutu acca lo massiara kubur, fazuruha, laono." Silakan. Ya. Terus di mana kuburannya Nabi itu? Tabe. Terutama yang belum pernah menginjakkan kaki di Madinah. Kuburannya Nabi itu berada di dalam Masjid Nabawi di Madinah. Magi naparellu ipodaki e, pa engka tau pole bolae pura senengka. Kede Ustaz, kuburan dalam masjid haram salat. Kuburan di samping masjid tidak sah salat. Kuburan di belakang masjid sah salat, tapi dibenci Allah. Makkeda ka, pekkoni pale kuburu'na Nabitta? Makkedai jolo-jolo Ustaz, kenro memang inaseng monro kuburu'na Nabitta? Kada ka ilalenna masigi e, nasa tania. Ih, niga makkeda? Nakkeda engka anggotaku dua, korona selotang. Makkeda itu kuburu Nabitta di luar masjid. Saya bilang itu memang dulu. Setelah ada perluasan, tamani lalenna masigi e. Kan iyaro bolana Nabitta mabbali peta i Masjid Nabawi. Bolana Nabitta. Paddenri bawang sebelumnya masuk kawasan masjid. Makkeda Nabitta, "Iyako mate ka, kenro-kenro ka mate, ko tokka mulemme." Koro mate bolana. Maka dikuburkan di situ, Bapak Ibu yang hadir. Setelah perluasan, tamani bolana Nabi, tamani kubur Nabitta, lalenna masigi e. Maka iyaro anggota jadi jolo-jolo naseng. Kenre monro maka ilalenna. Kali mapai nakkada anggota saliwenna. Nakku idi mani, ki meta tepperi. Iya garo polewe, iya de, iyaro de napole. Mapole kayya. Ketelluni peja, wettu ro pole makketelluni. Baru-baru ini alhamdulillah saya lagi mendampingi Pak jamaah haji. Jamaah umrah. Jadi makkedaka, kega tatepperi iya garo de napole, iya garo polewe. Kalau itu hukumnya haram, de'na gaga tau nessa berejamaah nakko Masjid Nabawi di Madinah. Ilalenna masigi monro kibburu'na Nabitta. Coba. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, idi makkunrai oranewe, loki berjamaah. Cuma perempuan itu ada aturannya. Pertama, ya kungkana nama biccu, ya. Ya. Apalagi kalau dia belum mumayyiz, depanissa pasisale jai decengnge, ya. Umpamanya beccu ada mopi ke siaga ro, aja na talau yolo. Maloppo pi anakta. Itu yang kedua, ya ada tempat khusus seperti ini, ada hijabnya ya. Boleh. Yang ketiga, tidak ada yang bisa munculkan fitnah. Pakkato makkunrai wita maderri lo masigi, de napake mukenana, de napake botopena. Mabbaju daster lalo si. Nakketenningi botopena makku lo masigi. Mestinya keluar rumah pakai sudah itu tutup aurat baru sampai di masjid. Ya, ada juga mestinya izin sama suami. Mbona lo ke masigi. Betulan lakkena de nalo ya, selengka ko Pu Imang. Anang ke malalakkai. Ita ni benena lo masigi, alena de nalo mestinya idi mubbi beneta lo masigi. Lah, alena yobbi ko lakkaina. Itu. Apalagi ko yulle papole sempajang berjamaah lima kali sehari semalam, apalagi kalau bisa subuh, luar biasa. Terus terang subuh banyak orang duhur, asar, maghrib, isya. Bisa, tapi kalah di subuh. Kalau kampung polei maccarama, mattakziah. De kapang nasedding alena ro jamaah mette na saya fokus tasse namu imangnge cau to ku subui. Wah. Mega metto to cau ku subui, Pak. Memang subuh itu berat. Iya. Makanya semua sholat lima kali sehari semalam paling berat adalah subuh dan dialah yang paling banyak pahalanya. Makanya de gacco gappalanna subuh itu. Itu. Sempajang sunnahna bawa subuh itu sudah luar biasa. Begitu tiba di masjid, sholat tahiyatul masjid atau sholat sunat dua rakaat sebelum duduk. Sudah azan, ada sholat qabliyah. Sholat qabliyah ini namanya sholat sunnah fajar. Agar Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Begitu beratnya subuh, Bapak sekalian, tapi pahalanya luar biasa. Apa saja pahalanya menjanjikan, dipastikan pasti tantangannya berat. Makanya saya ada HP saya itu, Pak. Pasang alarm, tette 4 moni ni. Siapa aja moni? Maderri to moto ki pessei. Tinro si. Tantangannya setan itu luar biasa. Sampai saya itu di Massepe, Pak, ero jama-jama tei di, tesukkuru ko to lettu bola tette 11. Biasa lettu bola tette 1. Saya dari Malili tiba di rumah itu jam 2. Dari Pendolo tiba di rumah jam 4 subuh. Nah, to rogi ki seddi ko yella i berejama subuh. Jadi engka anggotaku lo suro makkeda, "Iya ko idi moto masiga, telepongi ka. Belka materu." Jadi iya na moto, nabelna kasi. Iya ko nabelna makkoro, motalingana, lo WA ni pemang, penrekeni jempol makkue, oke, napa makkue, terima kasih. Subuh-subuh. Apa alena luar biasa, Pak. Kita kadang capek sini teman-teman lebih kengke hadere. Nah, iyaro khairum minad dunya wa ma fiha, iya kui nawa-nawa iyaro lino lollo ngisa, wae, kamananni koro. Biasa engka pakaceceki makkeda, "Ustaz, engka janda koro macantik." Tengkalingamu? Kada engka janda koro, Ustaz. Kada ka maga cantik, dah pokokna macantik, dah kui, ko pa yase'na itu. Kada aga dah kui, dua rakaat sebelum subuh. Makkeda manengka? Kada ka iya tu ciddi mi janda iro, lino lolongi sa kamanengi janda koro. Luar biasa. Ko pagacadakku ye. Dua rakaat saja, itulah yang dimaksud dengan sholat sunnah fajar. Dua rakaat sebelum subuh, Pak. Makanya pahalanya luar biasa. Iya. Jadi diusahakan, Pak, tempat biasa. Anakta kalau sudah bisa, agak sudah besar-besar, biasakan ke masjid. Supaya terbiasa di masjid, Pak. Loki mangoto-ngoto tabe, loki mangoto dipandang atau Makassar seumpamanya. Narapi sempajang, apalagi ko otota. Kenapa tidak? Marejji ga ji paleppang oto, de' napejja barrena naleppang. Tabe, saya minta maaf ini, tania cawa-cawa, Pak. Tania dipalari oto, podangi sapiri e, kenro-kenro narapi, Bang, leppakki. Apa makku kaya iya ku podangi Pak Sopir, kenro-kenro narapi, batau, leppakki massempajang. Ko matinro ka, teddu ka. Toh, manyamengi pada sapirita. Apalagi ko otota yola. Anda rugi, Pak, dikasih fasilitas oleh Allah. De' tapake tama suruga otota, rugi loppo mappunnai oto. Coba, saya minta maaf ini, aja ko botting malinta. Wah. Lo sappo penre botting, otota mi yola. Oh iya, taja, Nak. Tapi ko lo Juppandang maka narejji, leppa masigi, leppa mu masigi, leppa battemi nadde. Leppa mi jambang madde ni. Leppa mabbere jama, de' naleppang. Otota yola. Saya minta tabe, tapi kiri-kimu bacaku pas sekalian ini. Aga rejjinna ko otota yola. De' napada yakko otona tauwe yola. Maderri lomi teme maka rejjingi pau. Pau geje, aja kai. Sekalinna de' nanulle perrek. Napodanni Pak Sopir. Woi, Kak Jambang. Kedi Pak Sopir, ah, perasaanmu itu. Sekalinna mettai. Makkeda Pak Sopir, seddi mabbau. Makkeda to melo jambang, perasaanmu mi atu. Denrimi mappakkada loka jambang, makkeda perasaanmu. Ya, seperasaanmu to melo jambang ini. Iya. Tapi coba ko otota, Pak, tabe, saya minta maaf ini. Maderri to engka tau. Mabela-bela masigi pole bolana, bosi-bosi, nalebbireng mabbosi-bosi, engka otona tongko ko bolana. Tabe, saya minta maaf, yolo gammaki buru na otota. Magi de' napake lo bere jama otoe. Mabbungkai bissai si. Itu. Saya minta maaf, makanya saya bersyukur rumahku dekat dari masjid, malletto mabbawang. Ah, sebelumnya luar biasa mabela mato. Begitu ada masjid dengan pondok pesantren tahfizul Quran yang kami rintis pas di depan rumah, Pak. Tappa melo balui tanana teri yolo bola dare. Kedele balu tanaina. Keda ka taro nia malai tapi tania majai. Siaga tu lo balukeng, keda 1 miliar. Wih. Kekeye, insyaallah. Tapi tania majai. Keda niga pale majai, keda ka sellengnge majai. 6 bulan selesai. Alhamdulillah, berjalan sekarang masuk tahun ketiga, masjidnya sudah 90%, pondok tahfiznya alhamdulillah sudah selesai 16 kamar, dan santrinya sekarang sudah ada 110 orang. Menre si lantai tiga. Lanjut lagi lantai tiga, persiapan tahun ajaran baru yang akan datang bulan 6. Makuki Pak menre di batana, tapi de' gaga kalampa'na. De' bettuanna kamang massumbang, ko masuk. Insyaallah. Sininna tomatoa malebbi ke hadiri. Intinya apa? Loki mabbere jama. Iya tu deceng luar biasa. Iya kongka tau tak biasa lo mabbere jama. Maka lelleni naseddi yakko de' nalo mabbere jama. Sini tomatoa malebbi ke hadiri. Na takkongka nangka wettu matu iya tu. Na de' nalo mabbere jama nasaba malasai. Iya. Biasa wengkalinga narampe gurutta, makkeda, "Insyaallah tette'i iterima bere jama appala sempajanna." Pekko carana? Malaporoi malaikae, "Puang, engka tatta yawa, melo mabbere jama kasi tapi malasai." Maka jawabannya, "Tette'i terima." Makkeda magi, "Bennengngi de'na malasa kasi engka tukku masigi mabbere jama." Biasa kitu kapang runtu tau malasa kasi pabbere jama, de' tu napaja narampe masigi. De napaja narampe wettu, tamani gi sempajang melo masigi. Hi, pekko carata melo masigi, embo, de tullei. Malasaki. Karena sudah terbiasa dengan masjid, malasani tuli melo mupi lo masigi. Maka orang yang seperti ini pahalanya bagaimana? Tetaplah dapat pahala salat berjamaah, insya Allah. Nah, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Lo siki jokka-jokka malaleng, usahakan, Pak. Leppa laloki masigi. Ko leppaki masigi massempajang, kalau bisa jangan tinggalkan masjid sebelum bersedekah. Walaupun mungkin 5.000, 10.000. Apa maksudnya, Ustaz? Setiap saya singgah di masjid harus sedekah? Semakin banyak masjid ditempati bersedekah, semakin banyak menjadi saksi nanti di akhirat. Mau 5.000 mi, Pak. Iya, leppaki 5.000. Ako engka cleaning service na taruntu. Inaro taria dui cleaning service e. Iya. Aja na 5.000. Aku 5.000 cleaning service. Arengngi di masongko. Yaregi majjasa. Tuh. Lisuni matu paressa kegero majjasa. Mario tu kasi ko passenana cleaning service e, yare dita 50.000. Pabbalala tu kasi itu cleaning service, engka si gajinna, kasi nanaldami velo na cappu. Ina tu rampe ke cara mako makkeda itu nyampengi mega masigi, bermasalah tempatna, tempat wudukna. Kani masengngi teme-teme, dega murusu'i. Magi dega murusu'i? Karena tidak dikasih gaji. Bagaimana, Pak, mau selalu ikhlas? Ikhlas, ikhlas kuji. Aga ikhlas ku dega yanre. Pakanjaki gede pahatta, Pak. Saya tidak sepaham yang begini-begini ini. Ikhlas, ikhlas. Saudara menempatkan kata ikhlas tidak benar. Apakah betul orang ikhlas ketika tidak dikasih uang? Ini kan jadi pertanyaan. Apakah betul orang ikhlas ketika tidak dikasih uang? Tapi justru ketika orang dikasih uang dengan puas, mereka justru tambah ikhlas. Saya yakin, Pak. Keikhlasan tak ada manusia yang mampu menilai. Semua orang tidak bisa menilai keikhlasannya seorang. Yang menilai keikhlasan itu siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ditanya, "Ya Muhammad, ayyul ikhlas?" Kegiri yaseng ikhlas. Makkeda Nabitta, "Ma araftu, saya tidak tahu." Begitu Nabiullah ketemu Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas? Apa itu ikhlas?" Jibril pun mengatakan, "Ma araftu ya Muhammad, saya tidak tahu." Begitu Jibril tanya sama Allah, "Ya Allah, hamba lagi bertanya, ayyul ikhlas, apa itu ikhlas?" Maka Allah menjawab dalam hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Tidak ada, Pak. Kalau ada yang orang berucap, "Karena Allah," magampangi pau. Mokka 100, lillahi ta'ala, 1.000 rupiah, gampangi pau. Tapi yang menilai keikhlasan, hati kita berurusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Iya. Ini boleh sini teman-teman lebih ke hadiri. Ya, itu yang pengi orang pe di ceramah saya itu, Pak. Makkeda itu yang pengi mega jenne ke kani masengi. Dia jadi aku tanah WC na, onro sangina. Tappa irita ka ukero. Itu tungi bangero masengi. Untuk Kenapa saya banyak tahu, Pak? Megangi masigi e tidak terurus WC-nya dibanding yang terurus dengan WC-nya. Bukan saya menghina, bukan saya menjelekkan, tapi ini peringatan besar. Masa masjid milik umat, wow, cari panah, jini kena. Menurut mena. Sementara WC-nya mall-mall, oh, paccinna. Engka metto tudang koro makkatenni pappil. Kira-kira ko tanaiki aga patudangi? Tessemana jawabanna dui. Iya ko makkeda keikhlasan mani, dena tudang. Massui tau, tau sigosok, mapaccing memang. Assa yonri matinro, Pak. Onro paccinna. Ini mall milik pribadi. Paling anu lagi, bukan muslim yang punya. Non muslim. Grand Mall, Pak, bukan muslim yang punya. Tapi luar biasa. Kini sellengi kui, ikhlas, ikhlas kui. Ini ikhlas di kayanre. Ini kan melo sesu ikhlas. Itu. Sekarang saatnya orang, Pak, Bos, sekalian ini. Ako iya meni kasi melo nala jama-jama, asesso engka anakna, engka benena, melo mana manre. Coba cleaning service di Makkah, Pak. Cleaning service di Makkah itu, di Masjidil Haram, sininna mero, mau mapperru-perru bawa sabu mau ke, semua digaji oleh pemerintah atau Raja Arab Saudi. Digaji, Pak. Imam Masjidil Haram, terlebih 100 juta gajinna. Ini koi maderri kasi imangnge, lobi mabbaca doa ko engka to. Massebbu. Terri-terri mabbaca 5000. Ah, kana 5000. Saya minta maaf dengan sangat, lebih meko yakko mi, Pak. Tena to kampungku. Tali sare imangnge. Sekarang ini masjid harus di-manage dengan baik, Pak. Iya makkukkuewe na de'na makanja masigi, tidak nyaman, nasalaiki tauwe. Atau apalagi makkukkuewe megani tau engka kendaraanna, ko ukur seddi menyameng-nyameng, sejuk ukuru, ukuru makanja sapiri'na, ukuru masala-sala sapiri'na. Wettukku massikola ko Sanawiyah, Pak, tahun 91 saya sekolah di Sanawiyah. Wettuero namo oto bangkala yola to. Apa? Makurang oto. Pokokna mo maccekke ma. Mo diga pintunna, menre toki, Pak, degaga oto mana wettuero. Sekalinna menre na perguruan tinggi, megani oto makanja, iya ko oto ja lalo to giling. Kede pangkanyinni di kede. Atannangka baru itajang. Contoh iya, Pak. Coba, kalau masjidnya begini luar biasa. Sekarang harus nyaman, Pak. Masjid itu harus surga. Iya. Nah, jadi intinna melo podakki makkeda, insya Allah salah satu laleng meloki lolongi yasengnge husnul khatimah, degaga cau itu deceng pada-pada loi mabbere jama. Iya, memang berat, Pak. Tantangannya juga berat. Dunia ini luar biasa tantangannya di ke depan, Pak. Orang sudah semakin sibuk dengan dunia. Tidak perhatikan lagi sholat berjamaah. Tapi siapa yang kejar dunia, belum tentu dapat. Kalaupun dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak lama. Itu dunia. Kalaupun dapat, tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, tidak abadi. Siattokki tulle tuo, Pak, okko lino. Tesukkuru ko rapi 70 taunna. Iya ko 70 taunna, ih, pakanjaki ni pangattata, de upabbitauki. Upodammi. Karo kasi bale bolaku mate we. Tadi subuh saya dapat informasi. Bali bolai, Pak. Iya, bolai, bolana tomatoae, bolana. Dan keluarga. Makanya sebentar insya Allah saya bergeser dulu ke Sidrap. Ya, mungkin insya Allah jam 3 lagi, mugi-mugi naringi Puang Allah Ta'ala. Salam akademik ya, insya Allah sebentar malam kita lanjut lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.